warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat dan sama-sama kita muliakan Bapak Kapolsek Merbok, terima kasih atas kedatangannya di tempat kami. Saya hormati, saya muliakan Bapak Sekcam Maret, terima kasih. Saya hormati, saya muliakan Bapak pembawa takziah pada malam ini, yaitu Bapak Al Ustaz Hermanto Arabe, SS, MPD. Beliau adalah dosen STAI Al Ghazali Bone, sekaligus juga beliau adalah Ketua LDNU Kabupaten Bone. Alhamdulillah, terima kasih sudah bersiap untuk membersamai kami. Saya hormati, saya muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, pemuda yang sempat bergabung pada malam ini di acara takziah malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Bapak Haji Hasbi Kadir, SPD. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang diberikan kita pada malam ini, bisa duduk bersama. Salawat dan salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Kamera ke sini. Sebagai suri teladan bagi kita semua. Nggak ada. Sebelum kami mempersilakan langsung mungkin ke Pak Ustaz, sekedar informasi ke Pak Ustaz bahwa almarhum atas nama Haji Hasbi Kadir, SPD, beliau meninggalkan kita dalam umur 66 tahun. Beliau meninggalkan istri dan tiga orang anak beserta beberapa cucu. Beliau adalah di kampung kami ini orang tua kita semua di masyarakat, karena ya, alena kasi selama ini yang selalu membimbing kita, ya, utamanya dalam hal keagamaan dan sosial, sehingga masyarakat kami di sini betul-betul merasa kehilangan, sehingga tentu kami butuhkan nasihat-nasihat dari Pak Ustaz kepada kami semua, agar insya Allah kehidupan kami selanjutnya bisa kembali berjalan sebagaimana mestinya sepeninggal almarhum. Mudah-mudahan kami sampaikan juga kepada para jemaah, mari kita mencermati, mendengarkan dengan baik nasihat-nasihat yang disampaikan oleh Pak Ustaz. Semoga nantinya ada berkah bagi kita dalam menjalani kehidupan kita. Dan untuk menghargai waktu, langsung saja mungkin saya persilahkan ke Bapak Ustaz untuk memberikan nasihat-nasihat kepada kita semua. Dengan hormat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elo paseddi ase-ase tayaro. Pamagai, alhamdulillah, pada purani tu manre, mesti moloppo-loppo ni sadda. Iya, atau messola dei. Taroni ulangi ciceng, utambai ciceng bare sellekku. Insyaallah, yang menjawab salam saya, kita doakan semua, moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya, kita doakan semua, moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Yang tidak menjawab salam saya, insya Allah kita juga doakan, moga-moga suaminya kawin lagi. Iya, te memang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun, ila akhiri ayat. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Pappa malebbikkeng, tuanna malebbikkeng, jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Kilebbirie kita ndereang alebbirenna, ale malebbi'na tomatoakki iya engka pakkangngingngi ade'e pole ri Kecamatan Mare. Alhamdulillah, ada alena Pak Sekcam, beliau ini adalah guru saya. Iya. Oh, tabbalik. Iya. Bos saya, guru saya. Kami sering ketemu di Kecamatan Mare. Alhamdulillah. Beliau senantiasa menghadiri acara-acara keagamaan sehingga kami sering ketemu. Makkutoparo pemeng, Bapa malebbikkeng iya maneng, iya engka pakkangngengngi ade'e pole ri Desa Kajellaliddo. Alena Petta Desa, alhamdulillah ada di tengah-tengah kita semua. Ada Kamtibmas, ada Babinsa, ada tadi. Saya lihat. Ada kapan saya. Bersama dengan jajarannya hadir pada kesempatan ini semua. Terima kasih mewakili keluarga besar. Guru-guru kami semua, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu pada kesempatan ini. Bil khusus juga kepada alena Pak Ustaz yang sempat hadir pada kesempatan ini. Engka dua di seddeku. Ya. Ya, kuloki mabbicara paddisseng we gurukku maneng. Ya. Loki mabbicara gerettaka, mageretta to manettui. Iya. Iyaro bawa makkeda ciddi ukalangi, ukala tanre songkona. Iyaro bawa ukalangi. Itu naro. Bil khusus kepada seluruh keluarga besar alena almarhum tomatoakki Bapak Haji Hasbi Kadir. Yang lewat alena Pak Doktor, Pak Ustaz Doktor Muslim Sultan, selaku kemenakan beliau memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah yang kedua pada malam hari ini. Sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala engka tu matti nasewa wettu. Nato engka maneng lisu ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, dan inilah makna wa ilaihi raji'un. Kenapa? Nasaba tentunya kita tahu, memahami bahwa idi sebenarna idi tu rupa tauwe, apolengetta pole akkiki Puang Allah Ta'ala wa ilaihi raji'un. Jadi, ko engka ditarima makkeda idi to asli agaki, makkeda iya to asli to Bone ka di Kaliddong. Kajao Laliddong. Kajao Laliddong. Asli. Ya. Tania tu, ya kuloki mabbicara hakeka aslitta idi, apolengetta wa ilaihi raji'un. Pole aku kiro. Oleh karena itu, engka tu matti nasewa wettu, engka manekki mangolo akkoro menuju semua wa ilaihi raji'un. Makana tu ceddi denre ayat urampeki makkeda, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Ya. Kita ini manusia, suka tu matu ti jokkata, jokkata. Patanie jokkani galunna. Paddare loni dare'na, guru loni mappagguru. Ya. Pegawai loni kantoro'e, dosengnge loni mappagguru. Ya. Dan segala macam aktivitas. Pada akhirnya semua tomatoakki mana sukumitu lolatta, lolatta, engkani macawa, engkani magaewe. Hatta zurtumul maqabir, pada akhirnya semua nanti engka tu mattu nasewa wettu, engka malaika nautus Puang Allah Ta'ala yasengnge Israil, yang biasa kita dengar malaikat maut, nagatte taccidi-ciddiki muttama ri lalenna caluri'na kuburu. Yaro. Termasuk alena tomatoakki Bapak Haji Hasbi Kadir. Seandainya kita bisa memilih, napappileki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Wahai keluarga besar Hasbi Kadir, walaniga tomatoammu iyarega de'?" Jika seandainya ada pilihan seperti itu, Bapak Ibu sekalian, pasti kita akan memilih makkeda aja sana yolo puattale. Kenapa? Kami masih butuh wejangan-wejangannya. Kenapa? Kami masih butuh nasihat-nasihatnya. Lomopiki mewai siraga-raga. Lomopiki mewai iro sipakario rennu. Tapi apa yang terjadi? Ternyata namanya kematian itu tidak memilih dan tidak memilah. Ya. Jika seandainya kematian itu memilih dan memilah, tomatoakki, sogi ro, aja iko malaikat masuk, to sogi tu. Toke pangka itu, to jago ya. Seandainya memilih seperti itu, engka ga mopa ke to jago iyaro Firaun. Iyaro Firaun ro bukan hanya pangkatnya yang tinggi, jabatannya yang tinggi, tapi kekuasaannya pun. Dan dia pun ditakuti oleh orang. Sampai dia menguasai itu Timur Tengah. Degaga barani mewai. Pak, amatengenna teku cappa jarinna. Asal lajella makkeda uno ero mate. Makanya dia memandang dirinya, nangga makkeda, "Fuattokka iya, wedding unu tauwe. Kuloka pato iyaro patoto, tapi kuloka bunu, kumi paccapu apa jelloku." Kenapa? Banyaknya prajurit-prajuritnya, mega anak gurunna. Jabatannya, kekuasaannya luar biasa. Tapi apa yang terjadi, tomatoakki? Pada akhirnya Fir'aun ilemme di Puang Allah Ta'ala, akkita si'i. Mate mato. Coba. Jika sekiranya kekayaan itu menjadi sebuah syarat, kusogi de namate tauwe, ai. Pasti Karun masih ada sampai hari ini, Pak. Engka mopa ga to sogi ro Karun? Iyaro asogirenna Karun ro, aku idi kapang to sogi. Iga sogi ku kampotta e? Ya ku Bone, ya terkenal itu Pak Mentang. Wah, me Pak ke kappala'na gini, kan itu tu kappala'na alena engka pesawat. Tapi sisogi-sogina Pak Mentang, de pa nulle kala Karun. Fairo Karun, iyaro goncinna gudanna iyaro, goncinna iyaro gudang-gudang anunna ro, harus dibawa oleh puluhan unta. Iteke iyaro gonci-goncinna ro. Coba, idi de topa gasi Karun kapang tu. Depa gaga. Gonci tami gare. Alena gonci-gonci gudanna ro. Iya. Coba. Sampai di sini pun, ya ku engka makkai-kai tana kita pakai runtu barang agi pun sai harta Karun kawai. Coba. Sogi toro boleh Karun, Pak, namu ku Bone tiasa to makkeda harta Karun. Berarti sogi memang tu Karun pale. Kita pun mengakuinya. Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Sisogi-sogina Karun, ipasilembe lolo waramparanna ki Puang Allah Ta'ala. Coba. Inilah menandakan bahwa yang namanya kematian itu tidak memilih, tidak memilah. Engka tu matti nasewettu nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin." Tungke-tungke tasseddi umma engka maneng ajalenna. Fa iza jaa ajaluhum, narekko pole iyaro ajalengnge ri tasseddi tau, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pura dena nao wedding ipamunduru sikalice, tau wedding to ipamaju, ipagenne-genne iyaro. Saya dengar-dengar tadi usia almarhum 66 tahun. Ya, 66 tahun. Ya, kuloki mitai haddese'na Nabitta makkedai Nabitta, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umuru'na iya ummakku ye megae, ye megae. Ya. Tega yero baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Jadi ku ita umuru'na almarhum, tama mettoni sebenarna koro, 60 70. Di atas 70 kata Nabi, ase'na 70 senna Nabitta engka matu, tapi makurang. Pappada alena petta siaga ni tama ko umur entau ke. Idi ta. 62 tahun. Wih, tama toni. Ya. Yetu umuru 60 dan liase tu. Ye bara itu tu malaika mau pappada tu iti na cemme. Iya nasappai. Deh, deh. Tapi kan ika farello doang, kasi farello doang mappalampe umur, ya, supaya malampe-lampe tambah-tambai. Nengka tu ipake, apa ku petta sekcam, insyaallah. Ku itangnga pole yolo ai. Paling 40. Malolo pulana. Malolo pulana. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Jadi 60 70. Makanya itu masa pensiun itu, ya ku dia, kalau dia fungsional itu 60 tahun, kalau dia struktural 58. Itu sebenarnya pesan moral itu. Magai makkeda negara e, pensiun no. Pappeso timurusu iya tu kertasakmu tu ku lancinna mejamu tu. Pappeso ni timurusu itu. Jokka na murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Jokka na murusu masiji, kertasakna masiji, magai makawe no mati. Itu sebenarnya pensiun itu pesan moral itu. Tuh. Cemi makkeda negarata, pappeso ni matu pensiun bano makawe no mati. Ya lesi anu makkeda pensiun padahal makawe no mati. Ya. Jadi ku pensiun ti makawe tu mati. Mati makanya Nabitta 60 70 tahun. Nah, masa pensiun 58, 60 tahun ya biar gua. De, tapi de ta. Terkadang kita ini tidak, de ni ya guru yero, de ni paham yero pesangnge. Pensiun ni, lah, pole si pendaftaranna caleg e. Mendaftar si DPR. De si gaga nurusu masiji e kan. Labe si. Iya, de' gaga. Nah, makanya negara ni pappesoni, makawe no mate, Allah, lo si mangkat ya, banta jadi DPR. De' gaga. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Eh, sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itu kuri Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs," paressai alemu. Periksa diri kita. "Ma qaddamat lighad," aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engkana ga kira-kira? Ketika nanti ada malaikat menjemput kamu, mappammula celorimu tu. Kamaga persiapanmu? Ye ku nataneko malaikat maut, "Man rabbuka, niga puammu?" Mulle mega jawab ero? Mulle mua. Sampai nanti kamu menghadap Allah, kira-kira, make Puang Allah Ta'ala, engka muaga tu? Coba. Oi, Bu. Oi, Bu. Magi na metau mano itu. Sabanna itu takkajanna mayar, anu, pakai dia mayar 50 itu begitu. De', engka pare tu. Mega matu tu pare lodang, mappalampe, iya. Mappalampe, ya. Tapi ya, ero dendro. Ya. Tapi akhirnya Puang Allah Ta'ala paressa ro aleta. Bapak Ibu sekalian, taparessani. "Ma qaddamat lighad." Apa yang kau persiapkan menghadap Allah? Paressa aleta. Maka Puang Allah Ta'ala periksa dirimu. Maka tu biasa tau ti sengit tau e ti naparessa. Ti tau ede bali bolana nurusu. Katu tu mappakko ti nurusu teka. De' na makessing ko sempajammu mana kata kabbere mappakko. Pappeso ye tu. Ayo jasa aja mayo. Molo, Pak. Iya. Jama teppa salah tau e. Mudah menyalahkan orang. Maka Puang Allah Ta'ala ti murusu ero. Ya ku engka ma dasarnya, kan ada dalilnya. Jangan hanya karena perbedaan pendapat lalu kemudian kita bertengkar gara-gara itu. Jadi ini kan di tengah-tengah masyarakat na pole soboli e. Gaga mega sih. Karena dia lo mammoli, karena mammoli, oh, saya aja nanti mappangewang. Iyaro lo mammoli e jokka no iyaro cai aja. Nah, ndak ada ji masalah, magai masing-masing punya dasar. Engka mana guru? Pada mana gurutta, pada lemi ya ketenni. Ya, selama ada dalil, kalau masalah khilafiyah seperti ini, jangan dipertentangkan. Fikih saja itu buah, ya ku lo mappangewang, tapi de' gaga campur mappangewang. Kenapa? Yang tahu 100% Al-Quran itu cuma Allah. Puang Allah Ta'ala missengi. Makanya ada namanya ilmu tafsir. Kuniro berbeda tau. Iya. Jikun katoni aseng alena, alena bawa nasa coco itu madodo iya. Loda copuang nih. Yang tahu 100% Al-Quran cuma Allah. Makanya ada namanya ilmu tafsir, menafsirkan, ya, menafsirkan. Nasaba de' tu nirisse, ditafsirkan nih, maka dong mappakue. Tapi ada ilmunya. Dena sembarang te mantaji penafsir e makkukue nanae, wahai, nappi 30 taung masiji. Teppa mantaji guru tafsir nih. Teppa naconi gurutta Juneda. Naconi gurutta Ambo Dalle, nase salamana yero. Wih. Takabboro ladde. Jaja. Maka di Puang Allah Ta'ala, periksalah diri kalian, jangan periksa orang, periksa ni doro lemu. Maga mako iko. Jamaah dimuliakan Allah. Ini. Kira-kira, oh Ibu. Oh Ibu. Oh Ibu. Loka tanaiki. Kira-kira ko engkani malaika mau. Metoje kita ni mappakkuro. Iya. Engka naga kira persiapatta kira-kira, Bu? Karena apalagi wi tellalo ka denre ku siare-are kuburu. Wah, iya ku pole ka tengnga benni kuro mattasia. Pada loang. Tette 11 labe kue. Mabbaca Quran tuttu ka. Iyaro seddi ubayangka teppa engka ugandeng. Ite, kuburutta ku liwa, siaga denre lalo. Coba. Seandainya diangkalinga ero kuburu e ti esso wenni tigora tu. Itu kuburu itu. Jadi jangan makkeda, "Ih, masino-sino mbo kuburu." Iya. Kubur itu, Pak, nasengnge Nabitta, engka tu riwayat. Seandainya kita dengarkan itu kubur berteriak lima kali sehari semalam. Teriakan kubur, gorangenna iyaro kubure, pappangaja ritujunna idi rupa tauwe. Aga gorana? Engka lima. Engka lima. Kubahas matu iya lima e, paling padat te 12. Na selesai. Pokokna kucengngi di cau iya cau. Oh. Aga pi udah pura toni manre. Itu. Iya. Apa yang pertama, Pak Ibu sekalian? Makkedai iyaro kuburu e sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Sininna ata ti engke lola-lola lebo'na tanaewe macawa-cawa, engka kutu sipakario, sipakaranno kutu, sipakelli-kelli. Tapi ingat, engka tu matu nasewettu mutama ri lalenna babuakku, engngerangngi, ana baitul wahdah. Engngerangngi, onro ciale-ale ka tu. Saya ini adalah tempatnya kesendirian. Namutama ri lalenna babuaku, mutama ri lalekku, cilalemu mi. Maka oleh karena itu kata kubur, kamalalenna, sappako sahabatku tu. Pakuttamako cilalemu, tapi engka matu wedding jaji engka sahabat wedding mewaki siraga-raga. Sappai ko tu. Tasappani kare. Engkaga sahabat? No? Engka sahabat satu grup WA. Tegaki tu nase silaloku pole galung nase ayo merapat ke warkop 72. Silalona. Kato iyaro nero kelompok sikebbi bawa teppa kamana si warkop e. Bayangka pole kue. Jokka kota. Madari makkada ka iya to pole tu iga mana iya nek. To dega gaga kofinne ku bolana na kamana ku warkop. Dega benena ga iya timme burak kopi. Mana kelari mana pole kampo lo menre kota. Bayangka mare aga to mare menre kota po biasa runtu ka. To Cina mana ta menre koro ta canyidi ta canyidi. Canyidi. Iya. Sisa, oh, ini sudah kena ganda ro sisa. Iya. Pak, terakhir biasa ro, saya protes sama teman, cerita cedde sebelum saya masuk. Kemagi ini puji lada jokka ku anu de warkop e. Kese. De seddi wisseng naseng saba. Soba naseng ceritaki Ustaz, tapi kuloki missengi acceni mai. Mappamula nak lawang maro warkop. Pak, wah, cetona. Yo, mappaku toka. Ni, jokka na, nampaka tudang-tudang. Depa na makessing tudakku, engkani pelayanna. Malolo-lolo apa sih, ha? Ustaz, pesan apa? Kak, wah, gatti pa tu. Ye ku bola. Mammula na mappikkiri. Gatti pa tu. Ye ku bola biasa. Tassijang. Tassijang. Tega na tu maknai. Naseng nampaki mappallawai. Hi, mana ka sijanni langka purani suro nampi mappallawai. Pura iyaro makkaraka, aga pesan apa, Ustaz? Witani naka kopi. Wasani ro medde. Mono mopi ka magi ni kopi aga, Ustaz, ka. Ka kopi susu. Wasani lo jokka, depa na jokka. Gili sih, Kak. Kenapa, Dek? Nasa, yang tebal susunya atau yang tipis? Oh, yang itu isseng iya. Pak, nampa ke mawarko. Gili ka ku anggota maka aga ya tebal susunya dengan tipis. Makkeda ku tebal mega susunna. Ku tipis ori-orina mi. Tappa gili ka makkeda yang tebal susunya. Jokkani marro. Lah, katoga tu perbedaanna. Silalona jokka depa nama tappa kasi lesu. Wih. Cok. Magatti ni, malessi ni, makessing pelayanannya. Modala 10 cebbu. Malunra to. Iya ku bola, esso-esso jaccella. Nah, maknai jaccella. Iya, messureng mebbu kopi, malloko-loko topa, metta topa, ka makkeda laleng atikku, detto tu pale wodi tas passalamana itu tojo ke melo kopi warkop e. Artinya dero diki mappassama, nulle engka toha. Artinya engka benena mappakkuro, tapi sakira ku di kajolang lino de nappakkuro. Pakuwita tappa-tappa ta mana, alhamdulillah. Maka malessi maneng, man. Insyaallah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak. Ya, kita kembali. Ya. Ada juga grup, seddi to grup iro. Tega kindi, nasa silaloku pole galung, deng, nasa dappari-pariko, kurang siddi manye. Niga na kelompok i. Ti kurang siddi maniha. Ya. Oh, weh. De, de, de. Aja mato manu ya, Pak, ya, ya upoji motor jama-jamangnge. Ye metu nasala, kubani tawe deni salai. Ka hiburan to we ye tu. Ya, ya. Kurang siddi. Ceddi to kelompok ero. Tapasikebbi bawang mi. Ada juga kelompok ibu-ibu. Tegani tu Aji Anti. De to gaji Anti koe. Makkeda mage nasekkani maja nasai Hasna sibawa Ati he. Makkeda mage nasa manasu manenni ci beppa. Iko meni tajo buah. Ceddi to kelompok. Timanre tuttu ba beppa. Maga tanna macommo maneng. Jadi, satu kelompok juga. Tapi coba tanya satu persatu. Adakah di antara sahabat kita itu, kalau kita tanya sahabat, niga na misseng imbo ah? Iya matu mariolo nala Puang Allah Ta'ala, loka seddi marello, makkeda aga sahabat, ajjama mutama ku lalenna kuburukku monrakka. Kuno yase'na kuburakku, kuno ro mebbu mappalebba, mappatolili, kuno ro maddomeng aga, kuno ro mappatolili maddomeng, kuno ro marebeppa. Penni ma tellungesso dionrakka di. Dega melo. Dega melo. Gaga. Bahkan harta kita, Bapak Ibu sekalian, coba gede waramparatta he. Engka tau kamanani Fortuner ki olo bolana. Engkani Mercy, engkani Alphard. Kamanani oto soliko ro majiji, sisenna mate. Deh. Ya matoro oto ambulans, cakkepo-kepo ero lari anu. Wasa iya pendek ni ku Alphard na ketika sih. Hei be. Pa alena tosi esso wenni tittonangi ro sappai ero kasi pangellinna, we, kamana batena ero de gaga, de natinro tassiwenni, pikkiriki ro, sisenna mate, ya. Oto ambulans lariang. Itu biasa kui kejadian cerita anggota. Magai. Naseng cennya naseng ustaz ero panenne ka sikasi ero Puang Haji almarhum. Iyaro naseng panenne. Cennya bene-bene naseng ro mallakkena benena panenne ka. Iyaro naseng otona kasi. Pak, iyaro otona naseng ustaz mana kalenyuna ro. Lebbiri alena mangoje daripada pake otona ku bosi. Naseng wa, de nulle simanu, Pak, tilui na pali-pali esso, ele kele na. Pokokna milla. Lebbiri alena mabbosi-bosi na otona. Cek, ulu napojinna warampara otona ro, sisenna mate. Mallakke mani benena. Iyaro naseng panenne ka ustaz. Iyaro lakke bonri manang, na gasa-gasa tuo otona kasi ro almarhum. Makkeda ka, wi, kasi almarhum batena pelihara jege ro otona. Nakanero lakkenna naseng ro yanu naseng. Panrasa-rasa lo bena na gasa-gasa. Coba. Makanya saya selalu berpesan, kungka waramparatta tomatoakki, anyameng-nyameng. Kungka otota, pake lo masiji ku mabela-bela. Magai supaya kelak menjadi saksi untuk kita. Ya, kungka pakeatta tapake lo masiji. Ko ku baju barutta, di? Oh, Ibu. Iyatu bowotta tu sulle-sulleni iyatu. Manengka bo tutturo makaccini. Keddi-kedding manenni ko yolo he. Nataro pusa makaccini tutturo ti napake, Pak. Nataro baru ku lalenna lamarie. Awe. Mupanrasa tu makeppanni neganu, mupanrasa tu taweri kasi sedde makan keppapa ne bura toki dosa, Pak. Oh, Ibu, dinda ada aja sini di, Pak, kuito wonna mana, alhamdulillah, baru mana mawita. Leppe ni kah? Iya. Magi tania ibu e, Pak, itu ibu e engka duina ti maccicil mato. Di, engka to napoji lalo maccicil, bayangkan namu daster. Ero tasseratue na tellu nacicil to. Ih, tasseppulo sebbu siuleng. Padahal engka mato duina, mage napoji metto mi maccicil. Itu ibu-ibu. Tapi de toga aku kajola di lo mappakko Bapak Ibu sekalian. Ini yang pertama. Nah, adakah sahabat kita seperti itu? Mau bersama-sama dengan kita? Tidak ada, Pak. Bahkan istri kita, iyaro beneta, keluargata sendiri. Iya. Biasa te makkeda, "We, kessipo mo iyaro tauwe de, sehidup semati tongi ta keluargana." Iya. Sipammase-mase. Coba. Ye ku ele-kele de ga mapella do cilie, nataro mangkalinge si mappantung-pantung. Wahai istriku, bidadari surgaku, jantung hatiku. Ya, tak elok rasanya hidup ini tanpa di kau di samping aku. Wah, sisenna mate la salah seddinna. Bene mate, terima tolak, asenna lakkai, materi, tapi ya terima aku toni ro. Iya. Sebaliknya juga begitu, mate lakkainna, benede teri baka engka marenna, tapi sampai sedih itu, majjallo, majjallo, na, we, Puang, majjallo. Eh, Puang, ala tona, Puang. Aga tona kasi guna-gunaku to kulino namuala di lakkeku, Puang. Na dena gaurane pappada kessinna iyero. Nah. Majjallo. Buh. Ilule lakkena nalellu, tega mupati, mupati lakkekko. Nalellu pon ri bola, apa aku pon ri bola lemme. Lettu sikoro nakkai kani pakai koro nagati makka ke suka, we, pattama tokka. Loka maccu. Makkeda ero pakai, tama na pale ko, metau ka. Metau to. Jadi coba. Degaga. Tak satu mo yang mau bersama dengan kita. Pasangkan. Tapi makkedai kuburu engka tu kutu. Niga na kira-kira. Untu napada moki senna. Wahai, sukkuruki. Makkeda engka tu sahabat ku tuliwe kessinna mboa. Asenna yetu tu sahabat e, engka tu sahabat tillola-lola kutu asenna yetu iyanaritu Al-Quran. Akorang. Iya. Jadi itu sahabatta matu mewaki siraga-raga lalenna kuburutta, dega lai sangadinna Akorang. Makana tu makkeda Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Nabi. Bacalah Al-Quran karena kelak dia akan datang nanti di akhirat. Sebagai apa? Syafi'an li ashabi. Sebagai sahabat. Coba. Woi, Bu. Woi, Bu. Pada biasa maki mabbaca Korang? Biasa maki? Biasa atau biasa-biasa? Ah, biasa, Bu, ah? Iya. Iya. Jadi, iyatu yasengnge sahabat tomatoakki, sabab Al-Quran, tenna iyatu mabbaca Korang ciceng sitaung. Iyapa nabbaca Korang, Korang malangi, makessing mato, tapi ciceng ba sitaung, Korang malangi, nageso tattellu juz, tattellu, katellu temme. Wekka tellu temme lalenna ero ramalang. Nageso tapi ciceng mi sitaung. Onro jagona makka mabbaca Korang, Korang malangi, namu maccarama te ku mattarai mangaji tu. Iloppo pasaddanna. Na tattellu to mappakku tu lalenna masiji lo pasaddanna upanrasa paccarama. Kamana he? De nulle maccarama tu, lari-lari caramana tu. De nulle. Salah ga? De na salah. Tapi sikon waktunya yang tidak tepat. Tapi tega pole yasengnge sahabat, yaitu biarpun hanya satu dua ayat, yang penting sering-sering istiqomah, ya. Ya ku puraki massempajang, baca si seddi dua ayat, tiga ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul Azim. Iya. Itu sahabat. Pura siki matu manre to tuda-tuda, yala si, Pak, kami tonronna koro yala si, sambung si. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Di mana tattellu-tellu nabaca? De na marigaga itu pengka. Arega disambungi. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Sambung tak. Itulah sahabat. Ya. Nah, apalagi anak-anak tahe, tapangaji maneng, tega anak. Pangaji anak tadi. Pangaji anak ta. Ku dega wettutta, kalengi guru. Ya, alengi guru. Pak, terkadang kan idi anak ta de ulle pangaji. Ya, ku anak tawi ulle ma, tapi ku anak ta marejjing, apalagi makkunrai. Labeki. Alengi guru. Pati mangaji ku sahabat ta, sahabat kai kasi anakku he. Ya. Kasih perhatian. Tapi tentu kuloki macca anakta matuju anakta makessing, katu yaseng makkeda is'al. Ari is'al. Issengi aleta. Pati ketettu tu tobatto tilo tuttu anugerah. Agar anugerah. Nu gratis. Lebbiri sompo e kuro te jokka kota mappangaji anakna sakia kuro gratis koro. Ku yolo bolana, ke guru kuro kessinna bacana, mega to mangaji koro. Desi nasalai nasaba ipakkamaja 5000 siuleng. Nassalang. Aro, dero na anu alena makkeda ti menre kotane, tiaga nalle bensin. Dero na ukkuru ero. Onro matinro ko di bola engka anakmu mangaji. Aman. Ma musalesi gara-gara ipakkamaja 5000. Kenapa begitu? Inilah manusia tomatoaki. Tadi saya katakan, terkadang idi yaro rupa tauwe, ye ku cappa'na lino mabessa moki, tapi ku akhirat cappa'na mana karakku. Iya. Aga contohna? Saya pernah dengar di mana itu baru-baru ini. Mappadome, Pak. Puluhan juta. Kekani kipasna, kulkasna. Puluhan juta, Pak, hadiahnya. Televisina dan segala macam. Tegani malai lettong. Siaga liaja ro puluhan juta juga. Magai pura ro koro di mare. Kamponna Petta. Malai letto koro. Macet sa lewat. Ma, we, koro na manu-manu tena macet. Sa pas saya makawe-kawe koro angkalinga bosi makkeda, oh, ada lettong, pantas macet di depan. Saya sampai di situ, antri memang tah. Iya lagi tana koro nappa, weh, penno to, namu tattani penno to. Iya. Pas saya sampai di situ, silempu kaya ro, anu, dero acara ro. De to ulle tepperengngi tenna giling to. Giling ga mappake la. Lettu ke basu larane. Ega pa. Mega massama goyang. Massama, engka metto variasinna. Wah, lettu karo kerse wettu makkutana ka ku sabaka. Engka mo uruntu mappakkue. Tassiaga we naja mappakkue nasema gai, Pak, maddupa wattu. Makkeda ka, de, tapi yang jelasnya siaga nasa, maaf, dapur apa, iya tu nasa makate itu, Pak, katu tu makate. Akhirnya se, bangsa itu nasa kucak-kucang itu. Katu se kucak-kucang. Ka makate tongeng tu, Pak, kucak-kucang. Ku iya tu nasa itu ai, makawe-kawe tu 10 juta, kampa tu nasa yasena ero, kadaga. Kampa nasa ero, maruga memang te koro. Pokokna de na mangang makkitana onro luccana te koro. Makkeda ka, iyanaro kapa uruntu padaku, mega tongeng koro. Ka siaga nanya nasa minimal 10 juta itu. Wah. Ka siaga jaccella nasa. Bayangkan nih. 100. Baik, 100 jaccella, Pak. 100 sebbu. 100 jaccella, 10 juta. Tette 10 dua wennie, engkani punna lettongnge. Pak, Puang Haji, magi na nasessala sini acara lone bergeser anggota. Napessuni ku kantonna amplop. Wah, 100 jaccella. Dega ita sara-sarana soroni. Tabe ndi di, tapake mabbarakka. Aga pabbarakkai? Tega mabbarakka, na hoppa maneng mi nita tu te. Coba. Tapake mabbarakka. Apa barakka, Bapak Ibu sekalian? Ya berettoni duita 100 juta, 10 juta, 100 juta cella. Napatiretto fi dosa. Berapapun yang ada maksiat pada malam itu, siaga to kuro mita maneng ero, termasuk nita ro Pak Ustaz ro. Ya, tapi magatti moka makkeda astagfirullah. Engka mana ero punna bola, engka to tawana. Tanpa mengurangi dosa-dosanya ini orang. Dosa mata, dosa apa yang terjadi pada malam itu, engka to tawata punna bolai. Ya, beratto fi duita. Bah, coba. Tapi mage napakkoro lino, Pak. Ye ku lino cappana, dega tanggung-tanggung. De tanggung-tanggung. Tapi coba, ikum akhera cappana. Nolli pettai malo mabbarasanji. Kagi ma. Ode, oh, canji mata ko, canji. Kuruhun. Hei. Se, taimang, kena, iya, ndi, ada se, loka mappabbarasanji matu. Oh, masa acara aga tu ni, nasa mappa lo botting loreta, nasa setegi bolana, nasa kucappa kampong. Cappana kampong, bayangkan, maka tette siaga acarana, nasa pura loro. Siaga anggota, nasa naka 10 genne ni tu. Coba. Pura mabbayangka enre-enrena tangassoro soro, pura loro, napabbarasanji kasi. Iya. Toni si Fu Ima, ada toni semma motoro. Nollina Nurdin, de to Nurdin koe. Makkeda benena tana, olli bawang je Nurdin gandekko, Pak. De wani ko mammotoro, nasa, Pak, na teleponi. Nurdin, tega kina, nasa kaka ko pangkalangetta. Dega mo cinna mantana ka mabbarasanji na kucappa ka, nasa, bah, bah, cocok, cocok. Manre tona matu. Macca to iya. Macca to Nurdin. Makkeda Petta Ima, iya. Gandeka, Nak, iya tu matu pangelli bensinmu, pole fi mabbarasanji wellingko 2 litere bensin. Ya, iyaro jancinna Pak Ima, jokkani kasi sigandero katoni anggota. Sitinro-tinro mana, bayangkan tangasso na barasanji tau. Mappapi mana, sallallahu ala, kali bukkana, sallallahu, pella mana. Tetegi je kipassi, kamana kutanai napake ma elektos tadi. Wettunna elektong ero langka anrena koro, kade beppana ko kopinna, kopi susu katoni tenna, ka beppana mana koro, lengka ipalengkaka, sisanna mabbarasanji tau e. Dah. Awe. Kipasna lagi dega mapella mana pabbarasanji, bayangka, tangasso. Allah. Tapi bukan itu yang menjadi masalah. Iyaro kasi patarirenni pabbarasanji. Engkana iyaro Aji Hasna. Tanya Aji Hasna kue. Magai. Lemmuna nyawana nolli anana. Nak, kena aga mak nasa. Jokka soko nak maselera jassera tu he. Nasa jassiaga mak nasa 20 cabbu si baca 10 cabbu. Bayangkan, Pak, dua lice jassera tu na naselireng, nenneppa rita. Ndak ada jadi sini. Ayo. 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 Neto keti maselera dina. Tuli lari mana maselera dina. Napoji matosa kasi pabbarasanji tu macellai. Ih. Naselera, jadi tarancang ku ima kai 20 cabbu iya. Sisanna tetto di tawede. Tala al badarun alain. Kan itu kaji asiasna majulung-julung masari ampello. Kuttona kantono fi mati wi tu. Isoro, isoro de, tappa kape ampello, ampello bonyo-bonyo tona. Tappa collo cedde warnana, makkeda ku imang, 50 ko iya, 20 ko iya. Pada sarattoi. Suketi mabbarasanjinna. Wajaba syukru. Lom mitai makkeda. 50 ko iya, 20 iya. Sisanna narahi na, nakafe cedde warna, Allah, nappa nagetteng. Cep. Cumpa mani nomor dua. Naturung aku se. Wajaba syukur. Ti mappikir sama anrasa kaye. Masalahna pura na janci Nur di 2 liter ya. Na 20 lebih ceppu. Makkeda laleng atinna ne gaga, sallallahu ala Muhammad, mupatombokanna sebbu. Pattombang fu makasenna sebbu. Dena genna pagali bensingnge. Awi kasi bateta tu pakkuroi pangulu kampotta, pangulu agamata. Batena iyaro mello doaki, e Puang kasi, tapabbarakkai Puang, tapi tadeceng iye punna bola. Makkana manengngi anggota amin. Bayangkan, Pak, nello doangki. Lemmuna nyawata apa koro? Sennie napatiraki dosa, yassorongeng dita 100, uja 100. Degaga ita iyaro sara-sarata. Dua lice uja seratuta, maneng kasarata, nello doaki. Kenapa? Akhirat cappa. Coba. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi saya kira ku idi kampung tadi to gama pakkoro di. Degaga. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, coba. Tadi tu, napi ceddi. Na lima. Nah. Pokokna. Pokokna. Yang kedua, makkeda iyaro kuburu'e, e sininna atanna Puang Allah Ta'ala iya engke lola ri lebo'ku, ticawa mako, cawa mako. Tapi namutama ri lalenna babbuaku engngerangngi, ana baitu zulumat. Onrong mapettakka tu, mapettang. Pettanna pettangnge to matoakki, iyanatu kuburu'e. Yekku lino mapettang, engka mapaggangkanna. Pak, maka sessa tu. Katu biasa nasi wettu tahun berapa itu timate lampu tuttu tu. Tattellu jang, taddua jang minimal, 3 jang. Degaga. Namacai mana tau e? Namatena, tappa gora mana kada, weh, PLN, mate lalo ko lampu. Onro caina tau e. Nampiro kulino, padahal masih banyak pilihan. Weddiki pato lili. Weddiki pato lampu gas, ada lampu cas. Toh? Weddiki mattunu-tunu bale yolo bolae. Mappato anu toni, mattunu bale toni, unggu tona dan segala macam. Banyak pilihan, tapi kulenna kuburu e, kaga pilihan. Ya ku mapettani kuro macipi ni mapellani, de weddiki makkeda, wah, pella ko tu seddikku. To mene tu tuda-tuda yase manu, matole-tole. De ada pilihan apa kuro? Makana makkeda kuburu e, pettanna tu pettangnge muelo mujokkai. Oleh karena itu, pacceko lampu. Pacceko lampu. Lampu aga kira-kira? Iye tahangnge. Philips, paling 3 taung. Toh? 3 taung. Garansi 1 tahun. Adakah merek yang lain yang bisa lebih kuat, lebih tahan daripada Philips? Kayaknya sudah tidak ada. Tapi engka masana. Naku kuburu e, siangki ettana, dega pammisseng. Belum ada yang tahu sampai kapan kita di situ. Perjalanan kita masih panjang. Tapi makkedai kuburu e, engka tu lampu. Paccei, engka tu merek lampu kutuliwe kessinna. Untu napadaki merekna. Coba, seandainya de napadaki merekna, dengan apa rasata. Aga merekna iyaro lampu e, makkedai iyaro tanae kuburu e, makkedai engka tu lampu kutu merek liwe kessinna mupake, iyanaritu merekna as-shalah. Sempajang. Jadi ku to massempajang to matoaki akkeda memenni, ya, iyana matu lampuku e. Ibu di? Pak Ibu? Pada massempajang maki? Tongeng moro? Oh, Bapak? Tongeng moro Ibu ero? Iya. Sempajaki di, sempajaki. Apapun aktivitas kita. Iya. Kalau bisa, makawe ke masiji ke? Bela to? Makawe. Masiji anu, biasa kali pakuro, cantik na masiji ta. Aga kira-kira. Aro? Ustaz, bukankah perempuan itu tidak wajib ke masjid? Cocok nih, dia tidak wajib, tapi tidak dilarang dan tidak diharamkan. Kenapa Allah tidak mewajibkan perempuan berangkat ke masjid? Allah tahu kesibukan kita, teman-teman. Idi, apalagi ero malolo-lolo e, engka anakna ero sigetta-getta mana ero taddua sitaung. Januari, tama Juli, si. Dua ekka do sitaung. Pappada to mabbicara. Iya ku mappakkuro nero makkunrai siladde ni tu kasi ku beccu mopi. Lotoni mannasu dan segala macam. Cok. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Detto iko muwajib, Pak. Masessa ko tu." Kenapa tidak diwajibkan? Seperti itu, susah. Tapi ko maloppo-loppo ni anakta. Apalagi makkuke canggih ni, kan biasa rice cooker. Dena weddikki nahalangi orang nasung, ya codo ke bawang, to lesu manasu to, apalagi. Jadi jokka-jokka ni. Kenapa? Banyak berkah pahala kita dapatkan kalau kita berjamaah. Nampaki niat ku boleh. Makna, tolo masiji tu, kada ba, lo meto kalau masiji bapak anak saya. Tu, tu balik. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Raqib, aro, niat ni tu he. Oke, taciddinna. Karena tahu taciddi. Nampaki niat, de pato jokka masiji he. Iya. Terlepas matti makkedaki, "De ujaji mo jokka iya apa? Pasti bubu aku." Nahapus ga malaikat, de. Engka de tawata cini, Pak, purani niat. Kasi makkeda ustaz, lo tukka le bayan niat. Kalau masigi. Lo kalau masigi. De, napa? Kurang iso tu malaikat, kala sito iya. Nah, sekarang lo moki. Pak, ya resen niat, ya sen niat tonga-tonga, si lempu beti, musim matie. Ikuti muttami de lettu ko titta, canya tu niat itu. Teppumi bawa ya tu. Iteppumi. Dena lettu ku niat e. Nissa mata malaika, nissa. Yakka ajeta messu, kanata umpamanya, makkeda Puang Allah Ta'ala Raqib, tambah satu. Dua ni tawata. Yakka kiritta, Atid, hapus dosanya satu. Te yakka kanatta ceddi deceng, yakka kiritta dihapus satu dosa. Aro. Kessinna ko to mabberjama to jokka-jokka. Jadi ku makawe-kawe bolata, paliki kuratu. Mabela bikega runtu. Akkaluki. Karena mangi to siro tak na karo masiji mana akkalu karo nasa ini dia na pole ma cara kalinga tak sejje. Kira dia na kalinga tak sejje. De usengi ko. Karena maga ni pada ustaz ma motoro ka kesi. Cennena si motoro. Cennena si motoro. Kamu itu. Deparo, nappaki malaleng. Lettuki masijie, 27 banding 1. Wekke 20 paki, fetu massempajang ku bolae, nappa pada ku masiji ciceng. To kesino, coba. Coba egana perbedaan ro. Ya ku bolae, apa? Ceddi topa diruntu. Cakardu tofi. Dega sumange na massempajang ku laleta magai. Dega aga sumange. Ya ku nabaca Al-Fatihah. Pamulanna bapa tengngana paccappurenna manessa. Bismillah, alhamdulillah. Ya kada. Waddalli. Hi, tappa lettu maniha. Kenapa sendiri, Pak? Ya kuku masijie, Pak, banna makessing. Imanna makessing. Iya. Sumange to tiaro ku makessing pabbangnge. Jadi makanya tu masijie. Sappaki makessing-kessing sadana paketto tu masijie. Degaga ceddi bapa banna yaro lato-lato e. Lato-lato make sibuku tona sandena we bik sibuku-buku bakas manumo ne leda to ke sibuku. Iya. Ya ku bang ini ya, karena Allahu Akbar. Oh, tappa makkeda mana sih? Oh. Gaga. Lato-lato kesi. Makana sappaki makessing sorana, makana ustaz dega laingnge ko mappaku tu cona tu pale. Makanya cari regenerasi. Ya, delo mappagaji. De pagaji. Pa itu dina tu masiji tu baska makkeda iya, iya tu panitia masiji terutama bendahara dengan pengurusnya itu malemma tama tu suruga. Panatoro te tapi engka to bahayana. Engka to bahayana. Aga bahayana? Ku titaro tuttui di ku bangi. Bayangkan, Pak, ku engka dina to mate kuro untuk almarhum almarhumah. Pulo tonni monro kuro, dena lettu appalanna, dena lari. Natuntuki mate ro tomatoa naka Puang, gara-gara alena iyaro lari appalanna sidekkana iyaro nalaikka anakku nakiringka. Cica bang utarima, setelah itu terputus magai, de napake dan namateppa ero die. Natuntuki, Pak. Jadi bahaya tu pengurus masjid tu. Kato bahayana, makanya itu pengurus masjid sebenarnya, ya ku kumpul situ, rapa siki, aga situ. Kada manu je seddi pembangunan ye terse. Dega to manu ta nana e dega macam bang. Manu ki itu kader ki ipagaji wi. Agaro. Mega ladde je dana na makessing ni masiji e. Nah, ibantu masyarakat ku kanana di nasi sekolah. Ya siro dibantu. Jangan hilang itu sedekahnya orang, Pak. Apalagi engkau buka mobil ke kurau di kampungku ya to Soppeng. Ke biasa kejadian nakke sarungi dina masiji. Magi we dena lo passu dina ku manu de 500 juta ni, ternyata iyaro di anunna nalellung, aganna anakna. Bungana. Iyaro nakkasarongi. Wih, iyana yaseng ya bahaya. Kalau biasanya orang seperti itu, karena tu biasa masiji de nulle berkembang magai, de nalo pessui. Ya ku de lo pessui tu dina masiji tu kutu tu biasa makuttu ni tawe masumba magai saya. De gaga ita. Itu bahaya toh. Memang laleng surugata maluang, tapi engka to peluang kita itu untuk mati sebagai Allah Ta'ala. Hati-hati juga. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi as-shalah, jadi sempajatta, Puang. Sempajatta. Ustaz, magani pale. Iya kasi macona no pakasedi macinna massempajang, Ustaz. Alhamdulillah. Syukur itu lo baki. Iya, alhamdulillah. Engkanna warekki Puang Allah Ta'ala wettu kesempatan. Nampaki lo massempajang, alhamdulillah, engka niatta, syukur itu. Pa iyatu sempajangnge to matoakki, assala lo maki, pa magampang mua. Magi na magampang, sara'na sempajangnge lima mi rokonna. Yang pertama, takbiratul ihram, assala maccani takabbere. Allahu Akbar. Kariwaya makkedaro Nabitta ku nakka jarinna sillempu do cilinna. Allahu Akbar, tujunna urane. Allahu Akbar. Tapi kan beda-beda sih biasa takbir. Allah. Mega tu rupanna tu. Oh. Allah. Oh. Kata makoro. Ku imang magi nanu ladde. Nampa betta paseddi taja naso. Upalle-palle pana yolo, yolo Puang Allah Ta'ala. Teppa pi riolona ku getta pe mellisu. Kato tarekana. Aja na tiappa ngewangi. Pegoni diolo, itu yang pertama. Pegoni diolo sempajang. Pasti pegoni diolo. Yang kedua, Al-Fatihah. Teh? Toh, ya falama Al-Fatihah toh? Iya. De. Alhamdulillah. Oh ya falama. Pakka tu to de nafal Al-Fatihah tapi alhamdulillah bah. Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima, bere selleng. Bali mah. Allahu Akbar. Ustaz, de wafalai doa iftitah. Jana, ndak ada masalah. Jadi, langsung bawa nih baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga sih? Degaga pappamuppu wafala. Keluar lang, de wafalai. Natena liwe rekke'na. Wal asri, wallupe-lupeni Ustaz. Aga pale naseng? Degaga sih. Ya ku degaga, rokok bawanni. Ku degaga. Makanya tu imang itu, ketu biasa ku imaki biasa ladde ya lupai. To, ya ke mappakkuroi dua di laleng wedding yola. Sulle magatti, aregi tappa rokok ni. Pak ketu tu biasa imang nattoang elena. Nallupai nulangi si. Nasaba makkeda laleng atinna de tanuruntu'mu. Tega tokko melo la tanuruntu'ko. Nulangi si na de nulle runtu'i. Apalagi kuliah. Makkeda kuliah, de mulle runtu' ka. Makkeda ba runtu' ko kuliah, ada sade. Karena tu cerita to. Kada mana? Lona matu massempajang, iya langsung imang. Wih, marennu benena. Wih, Puang, wih, kasi kada ladde pammase tu kasi lakkai. Wih, Puang, teri, magai. Dua mani anakna nappa lo massempajang. Tappa lo metto imang. Ku magaribi na saya matu imang matu. Magrib, Pak cenya to to donggo we. Cetomi ha massempajang, Pak biasa mangkalinga ceramah. Kama to pahanna makkeda ku magaribi tu ku rakaat pertama itu kuliah afdalnya. Rakaat kedua kul huwallahu. Na alani kuliah, na de kena darasa. Iya, na ro denre akkeda bismillah, nampa nabacana, nampa takabbere. Allahu Akbar. Tappa pada tering benena sawi, bapak ada kasih pale suaramu. Makasih tu Pak, Pak gitar. Makanya tu Pak gitar, jalala ku ke Pak gitar, ku lo masih tappa suruh mendek. Cek ku tutup setang mana ya Pak gitar ku lo masih. Ya. Tapalecewi, Pak, macca tu baya tu ku mabbangi tu, makasih saddanna. To? Pak, Pak gitar, macca makkelong. Tappa makkeda matu, matu pasti mak gitar nadi. Wellingko matu, iya pa mitu mellingko anu gitar, pokokna, kamu tu betul tacele, tacele, tama, tama nara, tama sempajang. Pabanni, oh, tu. Dia mau suruh medde. Apalagi? Makkeda ni, wih, kasih patu. Nalani kuliah, Pak, pura nangkalinga makkeda, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya kan, lakum di, nallupai. Tappali, wala ana 'abidun ma 'abadtum. Lesu pemeng. Tari ladde benena, wih, bapakna sadar tongen no tu. Demo lo palettui kuliah. Lo mopo mewa siraga-raga. Nikmawe, padahal nallupai kasi. Nafali si, wala ana 'abid. Fali si. Depa naruntui. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, pada tari benena modo wi bapak. Pammase aga tu kenna bapak. Iya mani nasadar benena, wekka pitu meni mappau. Maka deh, sekapa bapakna. Oh, gangkanna napattuju ni. Nasaba de galeng anakna bawang. Biccu ro dua na SD ya, terpaksa den negoro, Pak, dega miso mappatu lakum. Depa nangkalingai. Lakum. Depa nangkalingai. Lakum. Ah, nangkalingai si. Wah, oh, di lakum. Lakum dinukum waladdallin. Salah sambung si, makkeda si anakna monri, amin. Pada pusani. Mage makkeda, he. Sempajang aga ni pegonye. Depa nangka torroko, ekka doni makkami nanae monri. Iyanaro wakkeda, sambe bawanni, soldeni. Ah, napattamani nuna makkeda, uselle bawanni pale, Pak, salah siha. Pak Guru mangaji mato sedde bolana, biasa nangkalinga anak-anak mangaji kuro manganu. Nala pappamuppu. Nana sulleni kuliah. Iyanaro dende carana, sulleni kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasulleni. Ainakum, inunakum, inakum, banakum, binakum. Makkeda anakna monri, "Bapak, ikara dua ya tu." Ikara dua sinasambung ya, iyana, iyana. Iyana. Makanya ku degana ya falata, rokok bawang itu, teman-teman. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa fala ibaca-baca naroko e. Ajana. Ndak ada masalah. Jadi, jana mekkono. Kalau begitu, Ustaz, aja bawang na uroko. Nasaba dettaga ubaca. Ya justru itu salah. Parokokna tu penting tu ro mantaji ruku. Iya. Iya. Jadi Ustaz, yang penting makkeda agamata. Kalau ruku itu yang kita pandang, yang kita lihat, tempat yang kita tuju untuk sujud. Ya. Pangkata tu roko, sengi indo ajena te tinatangnga. Ih, lupo indo ajena gitu. Ih, bonyo indo ajena ya, cucu tu. Bolo, maloto. Maloto tu, bonyo pak di pak galukki. Cajaki pegawai. Nah, begitu. Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Ustaz, magasi nasedewa apalagi baca-bacana sujud e, ajana. Mekko bawanni. Do? Kalau baik gampang betul sempajang. Iya, memang begitu. Yang penting makkeda mata aja to matinro. Maka to tu biasa to sujud matinro. Sempa si lenye parengngeranna matinro. Terutama ye mana ibu-ibu sesa. Ye kurang malangi mattarawa tewe 10 terakhir Ramadan biasa lempa kelempa-lempang mattarawe. Magai najinna abbeppangeng wettunna esso. Mappe nappe tette 8 ele kani olona opengnge koro bua ma lettu arewe mabbeppa sisenna mattarawe makkatinro-tinro. Waseng iya aja na mabbeppa lino baku tokoe mega motu he. Pak dega rennu-rennunna tu lakkei urane tu ku mabbeppaki mage tette beppa maloto mato yanrei. Makna kateku he beppamu. Kani kuro nasoro kuro pennena si kamana beppa sala-salang kuro. Engkani gimpe, kani mamata, kani polo-polo, kani mangu, kamana ni kuro sala-salangi. Nasa enna jai. Awe. Wasa, wasa iya ale matoki makessing-kessing ni si anna jai. Ah, itu na tu kumakkune pokokna. Kumakkani makkune pokokna aja na mega bicara. Dena gaga lawanna itu, akkada bawano, bah, kupoji mato tu makna yakku mawangu mangu, Pak. Mawangi-wangi. Aga na pada limelo ke kau? Ipa. Ah, iya, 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 iya. Oh, Bu. Oi, Bu. Deto gaga tipane lakenna ko beppa ma anu, mangu. Bah. Woi, noi, bateta tu asa alena ma sapar ki pangali mantega, pangali awi. Nangki taronga ya roto deni sama kaniga tu mai. Mataro ko lemari mappalese-palese wasawi alen kasi lakemu ko te. Awi, iya haro tina passala kada. Anna jai. Iya naro je bahasana je makkure anna jai, ai siladde ni. Bahaya ni. Jamaah, dengar. Allahu Akbar, tudakki, Ustaz, de to apala baca-baca tudangnge. Ajana, makko bawani. Coba. Magana pale ku mattayaka, Ustaz, de to apala, ajana. Jadi, macam oki ke masahada, bah. Masalawat, bah. Bisa mustaqir, ya naru ibai baca. Ya ku polani waktu tahiyat, tappa terubani makkada, "Asyhadu alla ilaha illallah." Tappa makkada malaikat, "Magaya toi jale dator makurang." Makurang hafalan. Iyo si gaya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yekku makkacoeki, tajengngi mange, puraki mabbere selleng, napaki mabbere selleng. Tajeng moi, Pak, mamuki, attajaki, jangan gara-gara makkeda gattiki lettu, teppa puah, teppa mabbere selleng mania. Kalau puah apa sadana, "Assalamualaikum warahmatullahi," maka tinggal aliran sesasi. Ya. Ya kurci laleta, asal purani massalawa, abbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah." Ustaz, maga si, de melo balik kiri. Maga si, engka bombeku. Oi, Bu. Oi, Bu. De nalo balik kiri, Pak, kasi bombe anu keseddena. Pak, marajing metto tu kasi bombe tu massempajang, bayangkan ni, siduppa mata. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Bah. Wata lo luttu magatti lo messu siji. Bolehkah tidak ke kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Coba. Tapi makkedai agamata ku mabbicara kaidaki. Kaidah uzur. Ya, kuloki mabbicara angke makurang-kurang mitu. Makurang ladde, ha. Tapi dena nacallangekki Puang Allah Ta'ala gara-gara sempajang, magai nasaba genneni rukunna. Tapi kuloki mabbicara angka, bicara angke, ai mega tu isalai idi. Pak sunna-sunna mega ladde na maloppo to appalanna iyero. Tapi engkana tu, yang penting loni yolo massempajang. Sikoma tu matu jokka-jokkata itambai taccede-taccede. Aja ditatajeng makkeda wapala maneppi dappa massempajang, dena massempajang. Dena massempajang. Masolang ya. Jadi, pegokni yolo sambil sedikit demi sedikit kita menghafal bacaannya. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Kunero kapang, Pak, mita ladde diseddi, Pak. Engka na wita wekka tellu ni sisulle aja na mapakku. Ye ku kalima ni mappakkuro. Au, bahaya ni gaga. Yang kada tu matu masseme kada. Wero akketorang iya. Sebagai kesimpulan makkeda karo alena almarhum tomatoakki Bapak Haji Hasbi Kadir, tomatoakki orang tua kita di kampung kita ini. Kamanaki tu anak-anakna maneng, poppona maneng, silessuretta maneng, iyatu to mate setidakna engka dua natajeng. Nomoro siddi, iya natajengnge laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa, sidekkah. Natajeng iyaro sidekkae, jaji assidekkangi. Kenapa sedekah? Pahala sedekah senantiasa mengalir terus-menerus, tidak ada habisnya sedekah. Yang kedua adalah doakan, ello doangi almarhum, kapanpun dan dimanapun kuengngerangi almarhum tepa Al-Fatihah, minimal rampe-rampe madecetta. Hadirin sidang jamaah.